Damas y caballeros, presentamos la pelea del siglo. Desde el gallinero de Lito Mascahierro con 4 libras y media peso pluma. Gallina Fina, que de fina no tiene nada. Y en la otra esquina, no se sabe de dónde apareció, pero se cree que lo abandonaron en 4 caminos, con 2 libras y un cuarto peso micho. Kid Menino. Suena la campana para primer asalto. Kid Menino con jab de izquierda, se tira al suelo en una actitud defensiva. Tiene abrazada totalmente a Gallina Fina. Gallina Fina se defiende y veremos que se enfrentan en un combate cuerpo a cuerpo. Ambos contendores se encuentran en el centro del tinglado. Se miran fijamente a los ojos. Se preparan para atacarse mutuamente. Gallina Fina adopta una actitud de cuerpo bajo. Kid Menino se prepara para tirar su izquierdazo y de repente la Gallina Fina lo tumbó. Tumbaron a Kid Menino y se incorpora. No hay cuenta porque no hay árbitro, señoras y señores. Está un poco mal, pero trata nuevamente de incorporarse. Y ahí está nuevamente. Se enfrasca en una lucha cuerpo a cuerpo. Una actitud aguerrida. Kid Menino adopta la actitud de cuerpo en tierra y se defiende como Micho boca arriba. Gallina Fina se ataca y suena la campana. Veamos la acción en cámara lenta. Ahí está el jab de izquierda directamente al centro. Cae Kid Menino por un certero golpe de Gallina Fina. Ahí está en el suelo tratando de recuperarse. No hay cuenta de protección porque no tenemos árbitro en esta pelea. Suena la campana para el segundo asalto. Ambos contendores estudian en el centro del entarimado. Kid Menino trata de confundir a Gallina Fina para que pelee, pero Gallina Fina no se deja engañar y ahí le tira 2 izquierdazos directamente a la nariz. Kid Menino insiste que alguien lo está llamando desde la tribuna. Se estudia nuevamente. Kid Menino se prepara. Ya de izquierda le pegó de ronda balao. Se tira al suelo para protegerse como Micho boca arriba. Gallina Fina lo ataca nuevamente en el suelo. Casi se cae ahí, pero le tira un izquierdazo y Kid Menino se defiende como Micho boca arriba. Veamos la acción en cámara lenta. Ahí está el golpe de izquierda, el ronga balao de Kid Menino a Gallina Fina. Se abraca y se tira al suelo en una actitud defensiva. Muy astuto este Kid Menino, defendiéndose fuertemente con las patas traseras. Y tiene agarrada por la cresta a Gallina Fina, que de una u otra forma está un poco confundida. Ahí está Kid Menino enfrascado cuerpo a cuerpo con Gallina Fina. ¡Qué pelea, señoras y señores! La acción en cámara lenta para ustedes. Comienza la acción del tercer round. Ambos contendores se encuentran un poco cansados, pero Gallina Fina comienza con un jab de izquierda, otro jab de izquierda. Kid Menino le dice que se espere, que lo están llamando desde el público, pero Gallina Fina no se deja engañar y Kid Menino insiste en la estrategia para confundirla y ahí se retira, no más. Eso es todo para Kid Menino. Knockout técnico en el tercer asalto. La ganadora indiscutible de esta gran pelea, Gallina Fina.